Аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла акоронавирустә ҿкы зхызгаз ауаҩы аиҳаракгьы иуадаҩны игәабзиара аиҭашьақәыргылара аҭахуп, убри аҟнытә ихадоуп есыҽны еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа рыҟаҵара, аԥсыԥлагаҩагареи абаҩрҵәыреи ирыдҳәалоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳуааԥсыра азҵаауеит акурортологиа ацентр аҿы ахәышәтәра ахысразы алшарақәа ахьынӡаҟоу. Уи адиректор Оҭар Осиа иҳәеит иахьа ацентр ауаа аднакылартә аҭагылазаашьа шамам. Абри реабилитациа ковид зыхьыз рзыҳәан макьана иаҳзыҟаҵаӡом. Макьана акәым, ааигәагьы иаҳзыҟаҵаӡом. Иара иаҭаху амаругақәа ҳамаӡам, иажәуп. Имҽу ҳаздырӡом. Аспециалистцәа ҳамаӡам. Ус уаазхәыцыр, имариоушәа убоит, аха ковид зыхьыз еиҳаракгьы ирыԥҳақәа роуп. Убырҭ рзыҳәан реабилитациа аҟаҵара даараӡа ицәгьоуп. Уажәы ҳааццакны, иааганы ара ишьҭаҵаны, еиҳа еицәаҳтәыр ҳәа ҳшәоит. Егьирахь, иара ашьҭаҵарагьы аҭыԥ ҳамаӡам макьана. Ремонт ҟаҵатәуп, егьиуп, аусқәа рацәоуп убри рзыҳәан. Мышкызны иҟалар, ачымазцәа рзыҳәан, изыхьыз рзыҳәан изыҟаҳамҵо иҟаҳҵоит, аха макьана убри рзы алшарақәа ҳамаӡам. Оҭар Осиа иазгәеиҭеит аамҭак азы араҟа ауааԥсыра ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы ишрыдыркылоз, аха уи афинансқәа рзоужьра иацыз ауадаҩрақәа инарымаданы ишаанкылаз. 10 шықәса араҟа раҵоит, абра убас иҳаӡбеит, игәаҳҭап иҟало ҳәа. 40 раҟара аҭыԥ ҟаҳҵеит. Практика злаҳнарбаз ала ҳаццакцәеит. Ишьҭан ара отдых с лечением ҳәа убас иахьӡын. Инвалидцәа шьҭан, пенсионерцәа шьҭан, Аԥсны иқәынхоқәа. Изгәаԥхаз дҟалеит, изгәамԥхаз дҟалеит. Афатә ыҟан, егьин, физиокабинет аҿы илеины массажқәагьы зегьы ҟарҵон. Шықәсык аҟара иҳаман, нас аԥара аҟамзаара азыҳәан ҳаҟәыҵт, иаҳзыҟамҵеит уаҳа. Аҳмаҭ Кәыџба ихьӡ зху акурортологиеи итрадициатәым амедицинеи рыҭҵаарадырра ацентр аҿы ауаа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы алшара рзаԥҵара ҳаԥхьаҟатәи аус хадақәа ируакуп, аха уи унадыххыланы иузыҟамҵо усуп, аҽазыҟаҵара аҭахуп ҳәа азгәеиҭеит ацентр адиректор. Реабилитациак ачымазаҩ ихәаратәы иҟоуп, аха иҟаҵатәуп. Иҟаҵатәуп. Иара амаруга угароуп, аҳақьымцәа угароуп, аԥара умазароуп. Убри иахьа абра ҳазегьы абра аус зқәу ҳлатәаны ҳаҿуп. План ҟаҳҵеит, иҟаҳҵаша, иаҭаху, изаҭаху, апрель, маи азыҳәан ҳмазеихоит, убри имазеины иҟаҳҵоит. Нас правительствахь ҳлеиуеит, дҳарбоит, иаҳҭаху абриоуп, иҟаҳҵарц иаҳҭаху абриоуп, акыр ҳацхыраара шәзыҟаҵома, егьиума ҳәа убас ҳаицәажәар ҳҭахуп. Акурортологиа ацентр аҿы иҟоуп даҽа уадаҩракгьы, иҳаҩсыз ашықәс аԥҵарамзазы иҟалаз амцакра ахҟьаԥҟьақәа рызҵаара ӡбаӡам. 60 квадратных метров аҟара убас аблара иақәшәеит, ахыбрагьы чеиӡам. Ақәа иӷәӷәаны илеир, алда илеиуеит, апалатақәа рахь, номерқәа рахьгьы. Аха иара убри аныҟалаҵәҟьа, премьер-министр иҿы слеит. Даараӡа ирласны абас жәак мҳәаӡакәа дсыцхрааит. Ираиҳәеит изыхәҭаз, иааит, игәарҭеит, смета ҟарҵеит, зегьы ҟарҵеит, аԥара ыҟаӡам. Иаҳдыруеит, аԥара зыҟам убри азы. Уажәы ҳаԥшуп, агәыӷра сырҭеит, аԥара аҟалеит, иҟаҳҵеит. Ацентр аҿы иахьазы анаука ахырхарҭа ала аусурақәа мҩаԥысуеит, уи аусзуҩцәа аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Наука ҳасабла иҳаӡбоит иҟаҵатәу, егьиу, уажәы, иҳҳәап, санаториқәак ҳамазар, уажәы иҳамаӡам санаториқәа. Убырҭ ирыхәаша, асанаториқәа рҿы аус зуа аҳақьымцәа ирыхәаша аматериалқәа ирацәаны иҳамоуп. Минеральные воды ҳазырҳәо даараӡа ирацәоуп Аԥсны. Убырҭ абжеиҳара показаниақәа, противопоказаниақәагьы зегьы, ну, применению иҳамоуп зегьы иҟаҵаны, аха изаҳҭода? Абас еиҿкаауп акурортологиа ацентр аусура иахьа. Хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз, иӡбатәны иҟоу ауадаҩрақәа роуп ԥынгыласгьы иҟоу ауаа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы алшарақәа рзаԥҵаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.